Je suis dans les bras du divin vouloir, mais avec le cauchemar de terribles souffrances, propres à émouvoir le ciel et à le faire se précipiter pour venir à mon secours, et me donner la force de résister à un si douloureux état. Mon doux Jésus, aide-moi, ne m'abandonne pas, je sens que je vais succomber, comme je souffre. Je disais cela lorsque mon doux Jésus, mieux qu'une tendre mère, a tendu ses bras vers moi pour me presser contre lui. Et unissant ses larmes aux miennes, toute bonté, il me dit, ma pauvre fille, tes douleurs sont les miennes, et je souffre avec toi. Alors courage, abandonne-toi en moi, et tu trouveras la force de supporter tes souffrances. Celle qui s'abandonne à moi devient comme un enfant élevé par sa mère, et qui l'emmaillote pour le renforcer dans ses membres, le nourrit de son lait, le porte dans ses bras, l'embrasse, le caresse. S'il pleure, elle mêle ses larmes à celles de son enfant. La maman est la vie de son enfant. Oh, si le petit enfant n'avait pas sa maman, comme il lui serait difficile de grandir sans personne pour le nourrir de son lait, sans l'ange, sans avoir quelqu'un pour le réchauffer. Il deviendrait malade, faible, et ne survivrait que par miracle. Telle est l'âme qui vit abandonnée dans mes bras. Elle a son Jésus, qui est pour elle plus qu'une mère. Je la nourris du lait de ma grâce. Je l'emmaillote avec la lumière de ma volonté, ce qui lui donne des forces et la confirme dans le bien. Je la tiens serrée contre moi pour qu'elle ne sente que mon amour et les ardents battements de mon cœur. Je la berce dans mes bras. Si elle pleure, je pleure avec elle. Tout cela pour qu'elle sente ma vie plus que la sienne. Elle grandit avec moi, et je fais avec elle ce que je veux. Mais celle qui ne vit pas abandonnée en moi vit pour elle-même, isolée, sans lait, sans personne pour veiller sur son existence. Celle qui vit abandonnée en moi trouve un refuge dans ses souffrances, l'endroit où se cacher pour que personne ne la touche. Et si on devait vouloir la toucher, je saurais comment la défendre. Car ceux qui touchent celle qui m'aime font plus que me toucher moi-même. Je la cache en moi et je jette dans la confusion ceux qui veulent frapper celle qui m'aime. J'aime tellement celle qui vit abandonnée en moi que je fais d'elle le plus grand des prodiges, capable d'étonner le ciel tout entier. Et je confonds ainsi ceux qui croyaient pouvoir la frapper, en les couvrant de confusion et d'humiliation. À toutes les douleurs que nous connaissons, n'ajoutons pas cette souffrance qui serait la plus douloureuse, de ne pas vivre abandonné en moi et moi en toi, ma fille. Laissons-les parler et faire ce qu'ils veulent, pourvu qu'ils ne touchent pas à notre union. Personne ne peut entrer dans nos secrets, dans les abysses de mon amour, ni me faire obstacle dans ce que je veux faire avec ma créature. Vivons dans une volonté une, et tout ira bien entre toi et moi. Puis il ajouta avec un amour encore plus tendre, ma bienheureuse fille, mon fiat est le soutien de toute la création. Tout dépend de lui. Il n'est rien qui ne soit animé par sa puissance. Sans mon fiat, toutes les choses, et les créatures elles-mêmes, ne seraient rien d'autre que des peintures ou des statues inanimées, incapables de générer, de faire croître et de reproduire un bien quelconque. Pauvre création, en l'absence de ma volonté. Et pourtant elle n'est pas reconnue. Quelle souffrance! Être la vie de toutes choses et sentir que l'on étouffe dans les choses mêmes que nous avons créées parce qu'elles ne nous connaissent pas. Quelle amertume! Si ce n'était de notre amour, et si nous étions capables de changer, nous retirerions notre volonté de toutes les créatures et de toutes choses, et tout serait réduit à rien. Mais nous sommes immuables, et nous savons avec certitude que notre volonté sera connue, voulue, aimée, et que chacun la gardera plus que sa propre vie. Nous attendons, avec l'invincible patience que notre divinité peut avoir et supporter, que notre volonté soit reconnue. Et c'est avec justice et notre plus haute sagesse que nous ne faisons jamais des choses inutiles. Si nous faisons quelque chose,
c'est parce que nous voulons y trouver notre avantage, c'est-à-dire pour recevoir la gloire et l'honneur de toutes nos œuvres, même de la plus petite fleur des champs. S'il n'en était pas ainsi, nous serions comme un Dieu qui ne saurait pas apprécier ses œuvres, ni leur donner leur juste valeur. Ainsi, c'est notre justice que notre volonté soit connue, comme étant la vie de toutes choses, afin que nous obtenions le dessein pour lequel nous avons créé toute la création. Tu dois savoir que lorsque la créature veut faire notre volonté et entre en elle, cette créature devient réhabilitée dans notre volonté. La créature est réhabilitée en sainteté, en pureté, en amour, et elle ressuscite dans la beauté et le dessein dans lequel nous l'avons créée. Elle perd le mal de la volonté humaine et commence la vie du bien. Lorsque ma volonté voit que l'âme veut vivre en elle, ma volonté fait comme celui qui a une horloge qui s'est arrêtée. Il tire sur la chaîne et l'horloge se remet en marche pour marquer les heures et les minutes et servir de guide durant la journée de l'homme. De la même manière, ma volonté, voyant l'homme arrêté par la volonté humaine dans la voie du bien, lorsqu'elle entre dans l'homme, elle lui donne la chaîne divine, de telle sorte que tout son être, humain et spirituel, sente la vie nouvelle et la vertu de la chaîne divine dont il est investi, et qui court dans son esprit, dans son cœur, en toutes choses, avec une force irrésistible qui est sainte et bonne. Cette chaîne marque les minutes et les heures éternelles de la vie divine dans l'âme. Et oh, comme l'âme court en tout ce qui est divin, nous réhabilitons l'âme en toutes choses. Nous la faisons courir partout dans l'immensité de notre mère, et nous lui faisons faire et prendre ce qu'elle veut. Et bien qu'elle ne puisse pas embrasser complètement notre immensité, même si elle vit dans notre mère, l'âme s'en nourrit. Elle revêt les vêtements royaux de notre vouloir. Dans notre mère, elle trouve son repos, la chaste étreinte de son Jésus, son amour réciproque. Elle partage ses joies et ses peines et continue à grandir dans le bien. Ma volonté devient pour elle sa vie, sa passion prédominante. Notre chaîne la fait si bien courir qu'elle en arrive à former pour elle-même son petit palais royal dans notre mère, qui sera habité par la sacro-sainte Trinité qui aime cette créature fortunée et la comble toujours de grâce et de dons nouveaux. Aussi, que la vie dans notre fiat soit chère à ton cœur, pour que nous trouvions en toi les joies et la gloire de toute la création, le dessein pour lequel nous l'avons créée.